Dimans le 25 desam 2022. Mersi ou finn swazir MBC pou tenir ou informe. Toutswit, bann tit. Ki li Nwel ouswa bann lezot konze, lapolis li res o servis pou asir sekirite piblik, me pa zis sa, zot osi la pou ed bann dimoun vilnerab. Lepap Franswa finn met laksan lor lape dan so benediksion Urbi et Orbi, enn tradision ki finn respekte an sa 25 desam la. Lepap finn adres li a plizier milie fidel depi plas Bazilik Sin Pier dan Vatikan. Sa Nwel la, nou privilizie sinplisite, se mesaz Per Eddy Kousnapen. Plizier fidel finn al lames dan bann diferan legliz pei azordi gramatin pou nesans Zanfan Bondie. Dan sa edision la, nou pou osi fer ou reviv mazi Nwel, kouma bann zanfan debal kado ouswa kouma sa fet la, li enn sinbol partaz ek retrouvay. Ek deor, explozion enn kamion sitern dan Lafrik disid finn fer pa mwins ki 15 mor. Madam, mamzel, misie, bonswar. Ek o nom antie redaksion, mo lekip ek mwa, nou swet ou enn zwaye Nwel. Pou boukou dimoun, Nwel reprezant bann moman partaz ek retrouvay. Selman, pou ena dimoun, le 25 desam, se enn zour parey kouma bann lezot, akoz zot devwar pas avan tou. Nou kapav koz, par exanp, bann polisie ki finn azordi osi asire ki ena sekirite dan pei. Pa zis sa, bann ofisie CID Curepipe finn mem partaz manze a bann zanfan vilnerab. Mo propoz ou get sa ansam. Le 25 desam, plizier fami dan Moris kouma dan lemond antie kontan retrouv zot pou enn repa. Me selman, ena bann dimoun ki fer fas a soley ek saler pou asir sekirite popilasion. Mem si azordi konze piblik ek boukou dimoun kontan repoze, bann polisie zot, zot res mobilize. Zot prezan dan tou bann rezion pei ek zot ankor plis vizilan dan bann landrwa stratezik. Zot lobzektif, asire ki nou bann larout enn plas sir an sa zour spesial la. Nwel se fet partaz par exselans. Dan sa mem loptik la, bann eleman CID Curepipe finn distribie enn repa so a plizier zanfan. Zot finn fer sa pou rann Nwel ankor plis memorab pou bann ki dan lebezwin. Sa aksion la, li temwagne ki bann valer kouma antred ek partaz, li bien prezan dan nou lafors polisier. Pou so benediksion Nwel, Lepap Franswa finn apel lemond pou travay pou enn Nwel la kot ena lape. Li finn dir sa dan so alokision Urbi et Orbi divan enn lafoul bann fidel dan plas Sin Pier dan Vatikan. Souvrin Pontif finn osi ena enn panse spesial pou bann dimoun ki ape soufer akoz lager dan Likrenn. Li finn osi exort dimoun pou napa servi manze kouma enn zarm. Ek la, li fer referans a bann lager dan Lafrik. Sef Legliz Katolik finn par ayer exprim so soutien bann refizie, bann marzinalize ek bann deplase. Anou get aster la enn extre benediksion Lepap. Le Noël du Seigneur est le Noël de la paix. Frères et sœurs, suivons cette voie. En ce jour où il est bon de se réunir autour de la table dressée, ne détournons pas le regard de Bethléem, qui signifie maison du pain, et pensons aux personnes qui souffrent de la faim, en particulier les enfants, alors que chaque jour, de grandes quantités de nourriture sont gaspillées et que l'on dépense des ressources pour les armes. Bizin kone ki ou pou kapav swiv lames Urbi et Orbi Lepap Franswa dan so integralite ver 9h mwin 15 aswar. Ek yer dan Bazilik Sin Pier dan Vatikan, dan so lames pou lavey Nwel, Lepap Franswa finn kondann lafin imenn, rod vinn ris ek akapar pouvwar. Divan bann milie fidel, Lepap finn dir ki nesans Zezi, li gid nou la kot Bondie oule nou ale. Li finn osi deplor ki lager ape kontigne ek ansam ek sa, linzistis ek zot bann konsekans lor bann zanfan sirtou. Plizier dimoun azordi finn koumans zot lazourne avek tradisionel lames Nwel dan lasapel Sin Toma dan Beau Songes. Per Eddy Kousnapen finn rapel dan so lomeli sinplisite avek lekel Zezi Kris finn vinn dan sa lemond la. Li dir osi ki sa mem sinplisite la pou ed nou fer fas a bann difikilte dan lavi. Nou fer lepwin. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Dan plizier legliz ek lasapel de lil, an se zour de Nwel la, ena bann lakres avek o sant le peti Zezi ki pe ouver nou so lebra e ki pe apel nou ver li. Lanesans di Kris, li sinonim d'enn gran lazwa pou bann kretien ki krwar an laveni di Sover di mond. Bann ki vinn asiste lames Nwel dir ki zot inn vinn viv zot lafwa an Die an se zour. A lokazion sa selebrasion la, lafami finn reyni a legliz pou asiste lames. E antan ke kretien, le zour de Nwel, se enn gran fet pou nou. Se atraver sa ki nou aprofondir nou lafwa e nou lafwa kontigne, nou swiv Zezi. Levennman santral nou lafwa kretien katolik. La nou montre, kouma dir, vremem nou gagn sa santiman ki Zezi Kri finn ne e se matin nou pe selebre sa gran zour la. Zezi ne, nou donn kado bann zanfan e nou priye Bondie, nou dir li mersi pou tou seki li fer pou nou. Le Kris, li vinn o mond dan la pli grann de sinplisite. Per Eddy Kousnapen explike ki se sa valer la ki bizin karakteriz nou lavi. Kan nou koz Nwel, nou pans enn kado. Mais le plus joli des cadeaux, c'est Dieu lui-même qui se donne à nous. Dieu nous invite à la simplicité. Par un temps qui court, kot nou pe viv bann moman difisil, tre interesan, kan nou get lakres, c'est tout simple. Un enfant, c'est toute la simplicité qu'il y a, et il nous invite à retrouver la simplicité. Marie, Joseph, l'enfant et tout un chacun, rapel nou ke Nwel, c'est la fête de la famille, kot nou retrouv nou ansam pou nou rapele ke Dieu est venu chez nous et c'est la fête de tout un chacun. Bann sante pou selebre nesans di Kris ek bann lapriyer, lokazion pou bann fidel pas se zour de Nwel an fami a lames avan bann lezot festivite. Ek biensir, li inposib nou koz Nwel san nou koz kado. Bann kado ki sirtou fer plezir a bann zanfan. Nek azordi gramatin, plizier parmi zot finn dekouver zot bann kado anba pie sapin. Enn moman ki vinn enn sel fwa dan lane, kot enn santiman lazwa ek mazi anvayir nou lakaz kouma nou leker. Reportaz. Sak lane, fet Nwel rann boukou dimoun ere. Kot lafami Gelin dan Quatre Bornes, Lucas avek Kera, zot dan enn gran kontantman. Bonom Nwel finn pas lakaz dan lanwit samdi 24 a dimans 25 desam pou depoz bann kado anba pie sapin. Ça m'a fait un grand plaisir d'avoir ce que je demandais pour la Noël, des livres de mythologie. La Noël, pour moi, c'est un événement de partage et de joie. Mon portable était un peu outdated et vu que j'ai fait bon garçon, j'ai eu des bonnes notes, le Père Noël m'a donné ce bon portable et je suis très content. Bann zimo finn osi resevwar kado avek zot granmer Micheline. Pou le zimo, mem larzan ki mo'nn depans tou parey. Pa enn pli bon marse, enn pli ser. Tou moun pey mem pri. Kot enn gran nonb fami morisienn, mazi Nwel se met lazwa dan leker bann zanfan, selebre fet avek enn sans partaz, an dot mo, pas enn bon moman an fami. Zisteman, ouver zot kado anba sapin, se moman ki bann zanfan pli kontan. Ek azordi, kot fami Boydjonot dan Riche Terre, bann zanfan finn debal zot bann kado avek bel inpasians, kouma pou trouve dan sa reportaz la. Osito ki zot finn leve azordi gramatin, sa bann zanfan la finn al kot sapin pou dekouver zot bann kado ki finn ranze delikatman par Per Noel. Zot lizie finn ilimine ek zot leker finn ranpli de zwa pandan debalaz de zot bann kado. Zot finn gagn bann kado ki zot finn demande. Parmi bann kado, ti ena bann linz, bann materyel skoler ek bann akseswar. Depi komansman desam, mo finn met mo pie sapin, mo ti pe atann gagn boukou kado e mo ti bien inpasian pou gagn kado pou Nwel. Mo ti pe anvi enn smartwatch. Mo'nn gagne e mo extra kontan. Mo vinn kot pie sapin, mo'nn trouv boukou kado Pè Nwel inn donn mwa. Mo ti demann enn rob, avek mo ti demann bann zafer ki mo pou servi pou lekol. Mo'nn resi gagn li e mo'nn bien kontan. Yer mo'nn al dormi boner, mo'nn leve boner, mo'nn vinn kot pie sapin, lerla Pè Nwel ti vinn kit kado. Mo'nn gagn enn boutey e rob ek enn t-shirt. Mem si lalis de bann kado de sa bann zanfan la ti long, zot finn et rekonpanse, zot inn fer prev de bonn kondwit toutolon de lane. Lot kote, finn selebre Nwel inpe diferaman zordi dan kovil Amatouke dan Kan Diab. Finn ena plizier aktivite kouma partaz zouzou, don de san ek osi distribision sari. Amatouke, ki enn lot form dees Durga ek Mahakali, fer so lapriyer pou laprosperite ek bonn sante. Kovil Amatouke, ce lieu de culte ki trouv Kan Diab dan le sid di pei, finn akeyir zordi 25 desam boukou devo ki vini depi antie pei. Enn moman rekeyman, benn lapriyer, lokazion pou remersie dees Amatouke an se zour spesial. Plizier aktivite filantropik finn organize dan lansint kovil a lokazion 25 desam. Bann zanfan bien kontan ki zot inn gagn zot kado Nwel, zot zouzou. Sari ek brasle ki sinonim benediksion Amatouke finn osi distribie. Parmi sa bann aktivite la, nou ena le blood donation ki pe fer a lexteryer. Mama Touke, li ase spesial. Li spesial dan le sans ki enn mama liniver. Zot pou remarke azordi, se tou kominote konfondi ki la azordi, pe vinn demann labenediksion e lagras de mama. Kovil Amatouke trouv so lorizinn dan 19em siek avek larive bann travayer angaze. E stati Amatouke trouv li dan sa kovil la depi plis ki 150 an. Ou pou dakor, Nwel se osi lokazion partaz enn manze an fami ek sa li res enn tradision pou boukou dimoun. Kot fami Mangor dan Roche Brune, Nwel finn bien spesial sa lane la parski so de tifi finn rant pei apre bann letid deor. Anou get sa ansam. Kot lafami Mangor dan Roche Brune sa lane la, sa 25 desam la, li rim sertennman avek festivite, me sirtou avek bann retrouvay an fami. Roshni e Preety, de tifi sa koup la ki etidie aletranze, finn vinn selebre lamazi de Nwel avek zot paran, akonpagne de zot kamarad Sam. Depi nou lanfans, nou viv enn tradision, nou al lames, nou fer enn bon repa. Mem si nou vwayaz boukou, tradision li diferan dan diferan pei, me kan nou dan Moris, vremem nou santi sa lefe la, akoz depi nou lanfans, se seki nou veki koumsi. Lanwel koumsi sa reprezant zis boukou de joy e boukou de love avek lafami. Yer swar, nou parti a Midnight Mass. Ti bien ansam, nou sante tou le sanson legliz. E mintnan, nou zis kontan det ansam. A lot of love and Ena boukou damour. Se mo trwaziem Nwel a Moris, me wi, li tre spesial sa lane la, selebre li an fami isi. La famille, li au cœur de la culture mauricienne, et se retrouver autour d'un déjeuner Noël, li enn tradision. Je souhaite que Lanwel nous apporte beaucoup de bonheur, aussi la santé dans notre famille. Et nous célébrons cette arrivée de Jésus dans notre famille. Et c'est ça le message de Noël qu'il faut garder en tête. Past two years, Christmas has been on Zoom. Sa trwa dernie lane la, nou finn fet Nwel lor Zoom. Sa lane la, nou ansam e sa fet la, li bien presie. Poule farsi o legim, li san nil dout lerwa sa repa la. Lot spesialite de Grace, ki dorizinn indienn, se enn pla krevet akonpagne d'enn sos de koko stil Goa. Osi an preparasion, bann pomdeter ki pou roti e biensir enn salad ver ki antierman bio. Enn repa, li pa konple san enn deser, an lokirans, enn plum cake. Dezene Nwel finn pre. Tou dimoun atab, degistasion kapav koumanse. Joyeuses fêtes à tous. Lane ale, lane vini, si ena enn zafer ki napa sanze pou Nwel, se bûche de Noël, ki li kouma deser dezene ouswa dine, li res inkontournab an sa 25 desam la. Ek sa lane la, bann patisie finn inove, ena dimoun aster la kontan bann bûche personalize ouswa mem bann mini bûche. Plizier dimoun finn profit sa lazourne la, pa zis pou bann retrouvay, me osi pou sorti. Ena finn prefer al manz enn repa dan enn restoran, alor ki lezot finn al profite laplaz. Pou boukou dimoun, 25 desam sinonim partaz. Lespri Nwel ti prezan partou, sirtou pandan enn lazourne ansoleye a laplaz Fig en Flac. Kom dabitid, nou fer enn ti get together lor laplaz. Kouma kan nou ti ankor tipti, nou ti abitie fer sa. Bann ti plezir sinp lavi, enn ti manze, enn ti bwar e nou reyini. Fer enn ti letour laplaz la, pena nanye a fer lamezon, be yer nou fer enn ti sware, enn ti dine an fami. Donk zordi nou pas nou ti moman laplaz, trankil. Dan bann restoran o bor de mer, festivite ti pe pourswiv. Joyeux Noël à tous les Mauriciens. Et ben voilà, le restaurant est rempli, ça tourne. Beaucoup de locaux, beaucoup de touristes. Et bon, ben, c'est un jour de fête. Bann touris ti kit enn klima mwin ansoleye pou pas enn 25 desam an konpagni bann Morisien. En France, déjà, il fait froid. Et là, on est au resto, on s'assied, on mange du poisson, on profite du soleil. C'est différent de la France, on est habillé légèrement, on est en tongs, on peut aller se baigner, il fait chaud. Li touzour inportan rememor zot ki Nwel enn fet pou bann zanfan. J'aime beaucoup mes parents, ils sont bien gentils, ils me gâtent beaucoup, beaucoup. Zordi mo gagn bafon. Kontan Nwel. Deor, 15 dimoun finn perdi lavi dan Lafrik disid apre ki enn kamion sitern finn pran dife. Enn insidan ki finn arive yer gramatin. Sa kamion la ti ape sarye gaz likid ek li finn tase ant enn pon ek enn lakaz. Bizin osi kone ki plizier loto ek bann lakaz finn andomaze dan sa explozion la. Pou toutswit, nou get ansam bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn divan leze a modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: apart enn de lapli lor bann oter, letan pou korek azordi aswar ek osi dime gramatin. Soley pou leve dime gramatin 5 er 29 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 51. Nou'nn ariv lafin sa biltin la. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien, mo retrouv ou biento, an esperan ki Nwel sa lane la finn memorab pou ou.